Televidentenan, bon nochi y bon bini den nos programa Ban Papia di Salú, nos prome programa di 2017 y cu intencion di trece den e programa aki un reflexion, un reflexion di analisis di loke aña pasa a nifica pa nos salú i loke nos a sòru pa yuda nos salú bai den un mihó direkshon. Kon nos envolvimentu ku prevenshon tabata ta? Realmente nos a hasi nos bèst pa nos alkansá un nivel adekuá di salú? Nos a orientá nos famia, su komportashon, e komportashon di e muchanan, di nos mes pa ku salú? Anto mirando e kantidat di kasonan ku kada dia lamentablemente ta presentá den nos komunidat, di fayesementu, di malesanan, di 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 un kantidat di problema relashoná ku salú òf derivá dor di un estado di salú no adekuá, mi ta kere ku bale la pena pa nos kuminsá e aña aki ku un proyekto di bida ku ta envolvé un mihó relashon di nos ku nos estado di salú. I esei tin di haber ku prevenshon. Nos tin e tendensia di opiná tin biaha ku gobièrnu mester mehorá e sistema di atministrashon di salú. Nos tin e tendensia di kuestioná e manera kon tin biaha nos espesialistanan ta atendé ku salú. Nos ta keha ora ku nos no por haña e dòkter di kas na warda i esun supstituto tampoko ta available. Ora ku nos a yega hospital i nos no por ser atendé debidamente pa mil i un motibu i entre otro pasobra nos mester bai promé serka nos dòkter di kas. Den nos programa nos ke trese informashon pero alabes nos ke tambe krea un konsenshi den henter e komunidat tantu di e sektor di kuido komo di e poblashon en general ku nos tur mester hasi un máksimo esfuerso pa nos dil den un komunidat kaminda nos tin limitashon i tin obligashon di parti parti pa kumpli ku nos deber. E promé deber ta seka nos mes pa nos hiba un lifestyle, un estilo di bida ku ta kuadra ku un sistema di prevenshon, ku un sistema di konservashon di un bon estado di salú. Pasobra ora ku e problema bati na nos porta i ku nos mester di un atenshon urgente, nos ta reklamá ku esun ku ta yamá pa atendé ku nos problema mester hasi su trabou, mester kumpli ku su responsabilidat korektamente. Pero te na unda nos a kumpli korektamente ku e estilo di bida ku nos a hiba? Lamentablemente einan tin biaha tin algo ku no ta klòp i e programa djawe nos ke dedik'ele na un reflekshon. Nos a kombersá awe ku diferente tanto dòkter komo personanan ku tin di haber ku ku kuido, ku ku administrashon di salú i nos tin informashonnan interesante pero promé ku nos drenta den e materia sientífiko, médiko, mi ke pa nos evaluá nos disponibilidat pa durante e aña ku ta kuminsando aki nos por hasi nos bèst, nos por duna di nos banda, nos por hasi nos esfuerso pa koperá ku nos kurpa ku demasiado bon el a resultá nos, ku el a tolerá nos tur e abuso ku nos a kometé kuné, tur e falta di mantenshon ku nos a kometé kuné. I tòg ke tu bai den gran mayoria di nos ainda nos kurpa ta funshonando, si no optimal, medianamente bon. E sobrá nos por koregí, loke kisas no ta bon nos por drech'é. Basta ku nos tin e deseo, basta ku nos ta disponibel pa akseptá sierto kambio den nos bida ku e úniko meta di duna di duna nos bienestar, di duna nos kurpa un mihó estilo di bida. I ta p'esei awe den nos programa nos ta bai papia un tiki di prevenshon i nos ke probechá di e okashon pa nos mira ku satisfakshon sin ku nos ta drenta den e tereno polítiko. Ku e gobièrnu ku ta drentando entre tur e ups and downs ku a presentá durante di e proseso aktual, nos a tende ku tin e intenshon, a lo ménos e nanishinan ta den e mesun direkshon, ku tin e deseo di traha den e sentido di prevenshon. Nos a tende parlamentarionan papia di di enfoká un sistema di trabou pa minimalisá e kasonan di sobrepeso te kaminda ku nan por di orientá nos poblashon i ta p'esei awe nos ke papia un tiki di prevenshon, nos ke papia di konservashon di nos salú. Awe nos programa ta ser dediká na e área di prevenshon, te na unda nos ta stima nos mes. Pa kuminsá nos programa djawe nos ke toka rápidamente un tema ku a preokupá gran parte di nos poblashon i ku ta e grip ku ta afektando hopi di nos konsiudadanonan. Nos a pensa ku kisas esei tin di aber ku e kambionan di temperatura, Awaseronan ku konstantemente tin bia nos ta baha fo'i nos outo pa yega kas i promé ku nos drenta kas nos ta muha ku awa di awaseru i konsekuentemente siguiente dia nos kurpa no ta 100%, kisas e por ta un verkoud. Pero tambe tin un determinado tipo di malesa, di influenza, di grip ku ta afekta nos i ku hopi biaha e no ta e e resfriado komun, pa mi bis'el na spañó, òf manera nos ta bisa na hulandes, verkoud, ku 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 normalmente nos ta nos ta konfrontá. Ta p'esei nos kier a probechá di e uso di e kantidat di informashon ku tin riba internet i nos kier reprodusí un video danki na e Servisio di Salubridat di Repúblika di Ekuador ku ta papia un tiki di e diferensia entre verkoud i influenza i grip pa nos tene kuenta ku esei. Cuando nos sentimos cansados, con tos, fiebre, flujo nasal y nos duele la cabeza y el cuerpo, es fácil pensar en un resfriado común. Sin embargo, estos síntomas pueden ser a causa de una enfermedad respiratoria llamada gripe o influenza, ambas de origen viral que pueden generar brotes y epidemias. El resfriado común tiene un origen viral y puede complicarse con infecciones bacterianas. Con el resfriado y aún si se complica, sentimos la nariz tapada, ardor de garganta y estornudamos frecuentemente. Comparemos los síntomas de la gripe o influenza con el resfriado común. Diferencia entre el resfriado y la gripe o influenza. La gripe o influenza y el resfriado común son enfermedades que pueden confundirse. Mientras en la influenza se presenta fiebre alta hasta los 40 grados Celsius, dolor de cabeza y fuertes dolores musculares, cansancio y debilidad por varios días, tos intensa y en los niños la posibilidad de náuseas, vómito y diarrea. En el resfriado común, algunos síntomas son flujo nasal, estornudos frecuentes y ardor o dolor de garganta. Sin embargo, estos síntomas pueden estar presentes en la gripa o influenza. En el pasado, la influenza ocasionó epidemias devastadoras. Entre 1918 y 1919 se presentó una epidemia de influenza llamada influenza española con brotes en varias partes del mundo en la que murieron millones de personas. Afortunadamente, estas epidemias no son frecuentes. De hecho, desde 1938 no se ha repetido ningún caso de este tipo a nivel mundial. Puesto que la gripe o influenza es altamente contagiosa, cuando estamos enfermos debemos aplicar algunas medidas sencillas para no contagiar a los demás. Por ejemplo, cubrirnos la nariz y la boca cuando estornudamos o tosemos y posteriormente lavarnos las manos con agua y jabón. Evitar lugares concurridos, no saludar de beso o de mano. Además, para recuperarnos, debemos tomar líquidos en abundancia, acudir a la clínica de salud y seguir las indicaciones del médico. Para prevenir algunas enfermedades respiratorias es importante abrigarnos bien, sobre todo en invierno, y evitar los cambios bruscos de temperatura. Consumir frutas y verduras ya que son fuente importante de vitaminas. Cuidar que la dieta sea balanceada y evitar el humo del cigarro. En el caso particular de la influenza es recomendable que consultemos al médico para la aplicación de la vacuna que ayudará a prevenir su contagio. Yo soy Pipín y no te olvides, si te ha gustado el video, darle me gusta y compartirlo entre tus amigos. ¡Hasta la próxima! Bon, una vez ku nos a establesé e diferensia di loke ta verkoud i loke ta grip i ku nos mester tin atenshon pa tur dos, paso kada un di nan tin su problemanan kuné i un por bai resultá den otro. Un dje kosnan mas importante ta pa nos mes komo portador di un virus di grip, ora ku nos tin grip, nos mes hasi un esfuerso pa yuda prevení ku nos ta kontaminá mas hende. Kon nos por hasiel? Wèl, purba di ora ku tosa no hiba bo man den bo boka. Tin biaha hende di un manera mashá di bon voluntat ta kere ku e ta kumbeniente di ora ku ta bai tosa ta pone man den su boka o ta hasi asina aki, lokual ta e fout di mas grandi. Pasobra loke nos ta hasiendo ta depositando tur e bakterianan kontaminante den nos man. Anto despues nos ta bai habri porta ya sea di nos kas, di nos tualet, di un luga públiko, nos ta pasa man den e baranda di un trapi, nos ta mishi ku un bolígrafo, nos ta shake hand di hende, nos ta kuminda hende i lamentablemente einan nos ta transmitiendo fásilmente i nos ta multiplikando e riesgo di kontamina hende. Ta p'esei universalmente awe E sistema ku nan ta rekomendá primeramente si bo tin un lensu ku bo por depositá e tur e bakterianan den e lensu ku ta di bo personal òf de lo kontrario bo ta tapa e boka ku bo brasa i asina aki ta evitá ku e man ku ta esun ku bo ta mishi tur kaminda ta transportá e e bakterianan ku ta kontaminá. Si bo tin grip, purba di no kumindá hende ku sunchi. No sunchi hende ora ku bo ta bai kumindá. Keda mas leu ku ta posibel dentro di lo normal, na un distansia ku kisas e bakterianan no ta ser traspasá. I ta p'esei nos tin un klip ku ta papia di algun medida di prevenshon tambe produci pa e Servicio di Salubridad Publico di Republica di Ecuador. Laga nos yama nan danki y laga nos mira e video aki. Algun conseho pa prevencion di grip of influenza. Un dje cosnan di mas importante ta laba man constantemente cu awa y habon. Ora cu bo tosa of nister, tapa e boca cu nanishi cu un lensu y si no tin lensu, ku brasa, no hasiele ku man. Paralelamente ku esaki, usa kumbenientemente gel di desinfekshon. Tambe mantené e kamber ventilá, habrí, ku bientu por kore fasilmente i bebe awa òf djusnan natural konstantemente. Un dje aspektonan importante pa prevení e tipo di malesanan aki ta pa konsumí alimentonan ku vitamina C. Bon, ya pa nos drenta den materia y tirando un bista loke por ta oportuno pa nos pone como nos principal punto di enfoke ta cu mi sa cu nos a dedica diferente programa na e tema di sobrepeso, pero shonnan esey ta e punto di salida. Sobrepeso lamentablemente ta un dje problemanan di mas serio y pa nos cuminsa awe nos ta bay haciele di un forma otro. Nos ta kuminsá awe ku e sekshon di Advent Ziekenhuis, ku ta nos nos kolaboradó den e produkshon di e programa aki, pa asina tende e nutrisionista, ku ta un epidemiolog tambe di Advent Ziekenhuis, Jefrouw Jansen, e ta bisa nos dikon sobrepeso ta un problema. Sobrepeso ta un problema pasobra e ta di link ku diferente tipo di malesa. Por ehèmpel, bo tin diabetes, preshon haltu, kolesteròl, tipo di kansernan, anto problemanan di wesu i esaki ta pone ku. Bo tin e sobrepeso awor aki, pero pa futuro bo por sigurá bo mes ku lo bo tin otro problemanan tambe. Anto ta p'esei e ta algu hopi importante i e ta un problema ku nos mester focus riba dje pa limitá. I manera mi ta bisa e ta un epidemia pasobra pasobra bo tin hopi hende ta sufriendo di e malesa aki. Mi por bisa kasi unu den kada tres persona tin un forma di sobrepeso. E por ta ta sobrepeso, no ta obesita of ta obesita. Ya. Kiko mester hasi pa prevení i kiko mester hasi pa baha di peso? Loke ku mester hasi ta kuminsá ku kome saludabel. Komementu ta e kos di mas importante òf un dje faktornan di mas importante ku mester bai traha riba dje. Evitá na kome sierto tipo di grasanan, evitá na kome sierto tipo di karninan òf e porshonnan, na mi pone asina, porshon, pasobra tur kos ta saludabel i si bo sak'el e for di porshon e ta bira malu. Nos tin ku limitá na kome e fast foodnan ku nos ta komiendo, nan ta altu na kaloria i nan no tin ningun balor nutritivo pa bo kurpa. Un otro faktor hopi importante ta e movementu. Nos bida ta hinká den otro ku nos ta move hopi tiki. Nos ta traha, nos ta drenta outo, nos ta bai kas. Nos no ta move. Anto bra, si bo no ta komiendo saludabel, bo no ta moviendo, ya kaba bo ta den un desbalansa ku ta pone ku bo chans di haña sobrepeso ta oumentá. Bon, esei tabata e sekshon informativo di semper. E sekshon di prevenshon ta un desishon di bo mes. Es desir, prevenshon ta bo desishon, ku ta e sekshon di Advent Ziekenhuis pa nos papia klaramente di kon sobrepeso ta un problema. Avansando un tiki mas den e programa djawe, nos a kombersá tambe ku dòkter Yves Schoop. Dòkter Schoop a na. Na promé lugá, el a trese un mensahe duidelijk di kiko realmente ta loke nos tin ku hasi, dikon nos tin ku prevení. Un mensahe di motivashon pa nos tur komprondé ku nos ta doño di nos akto i nos ta responsabel pa nos famia i por lo tanto nos tin ku konsientisá e e e tratamentu ku nos ta duna na nos estilo di bida atraves di un aktitut preventivo. Nos tin un pueblo ku ta gusta bida dushi. Mi tambe ta gusta bida dushi. Nos tin un pueblo ku ta gusta festehá, ku ta gusta kome. Pero tòg shonnan nos ta mira ku al final si nos hasiel e deskontrolá e tin su konsekuensia, nos tin ku paga e preis. I ta mester mi ta gradisido na programanan asina aki ku nos por informá bo i eduká bo pa abo si tuma e paso, tuma e akshon propio, bo propio akshon pa drecha bo preshon. Hasi e kosnan ku mi a rekomendá bo i kere mi nos ta bai ta bon. Nos ke papia ku Dòkter Schoop tokante di e parti di sobrepeso, e relashon ku sobrepeso i preshon alto ku ta un dje malesanan ku ta krea masha hopi problema, ataka serebral, ataka di kurason i un kantidat di diabetes. Es desir, si nos ta analisá e problemanan di mas serio ku nos tin riba e sektor di salud den nos komunidat, gran mayoria, pa no bisa tur, ta mará na sobrepeso. Pero primeramente pa nos diferensiá sobrepeso ku ta algo ku hopi biaha ta bin pa motibu di herensia di nos antepasadonan, pero tambe mayoria di biaha ta pa e manera kon nos ta atendé ku nos alimentashon i nos movishon. I ta p'esei nos ke diferensiá un tiki di sierto malesanan króniko ku hopi bia un persona por sufri i i loke ta loke nos mes ta okashoná a base di un kondukta ku lamentablemente no tin un otro manera di yam'ele ku no ta iresponsabel. Ta p'esei Dòkter Schoop masha danki pa kompartí ku nos e programa djawe pa inisiá e aña 2017 huntu ku nos, pero mi kier a establesé un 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 konsepto Kon nos ta deal ku malesanan króniko, loke nos ta yama nan malesanan króniko? Kiko kiko realmente nos por komprendé komo malesanan króniko? Bon, e malesa e malesa krónikonan ku ta kosnan familiar tin bia manera diabetes, ku ta malesa di suku, preshon haltu, tin bia asta kolesteròl haltu ta kosa den famia. Kada un tin su riesgo dependiendo ken den bo famia tine. Por ehèmpel, si bo papa i bo mama tin un malesa króniko, e chèns ta hopi mas grandi ku abo tambe lo haña el. Anto e chèns pa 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 hink'el den sifra tin bia ta difísil. Por ehèmpel, si bo ta mama, si un di bo parientenan tin tin diabétis, bo chèns pa abo haña el ta mas o ménos un 20% mas haltu ku un hende normal ku no tine den su famia, ku no tin un pariente kuné. Ke mende, pero ta algu ku por kalkulá dependiendo di tur e faktornan ku bo tin ku bai wak serka kada. Den kaso di preshon, mirando ku mas ku 50%, mas o ménos 60% di nos poblashon di Kòrsou ta sufri di preshon haltu, bo tin ku asumí ku e echo ku bo ta nasé na Kòrsou, ta forma parti di e komunidat di Kòrsou, ya tin un riesgo grandi ku bo tambe por bira un persona ku ta sufri di preshon. I vooral si den bo famia tambe tin algun miembronan, sea tata, sea mama, sea tio, sea tanta òf sea primo òf prima òf ruman ku ta sufri di dje, bo bo mester ta kouteloso. I bo mester tuma e pasonan di prevenshon ku mi a kaba di menshoná algun di nan awor ei pa bo por evitá ku bo tambe ta bira un un persona ku ta sufri di un malesa króniko ku tin ku bai bebe remedi pa rest di bo bida. Mihó bo kambia bo lifestyle awor aki na bo mes gusto ku bo tin ku bai kambi'el despues na forsa di a kousa di un malesa. Aw dokter, pa nos drenta den e materia di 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 prevenshon ku ta nos intenshon ku e programa di awe, pasobra tin diferente di e problemanan serio ku nos tin i ku nos no ta wòri, no nesesariamente tur problema nos por solushoná. Pero sí ta berdad cu nos por haci algo pa busca solucion, entre otro ayuda profesional, yudansa profesional. Dokter, e asunto di sobrepeso y presion halto, cu ta un problema serio, tin un relacion en berdad entre sobrepeso cu presion halto? Sí, tin un tin un relacion mas fuerte cu un otro malesa cu ta e diabetes, pero tambe tin cu presion. Meskos ku tin un relashon tambe entre sobrepeso, obesidat i kanser. Pero ku preshon tambe ta eksistí. I en bèrdat nos kustumbernan kulinario ta di ta hopi fiestoso, kome hopi lat. Ora nos tin fiesta, nos tur sa ku si bo habri e fiesta seis or, bo parti kuminda, bo fiesta ta kibra. So despues tur hende ta maria, so ta hopi kuminda nan a kome, nan tur ta haña un dip, tur ke sin soño, tur ta bai kas bo fiesta kibra. Bo ta warda e komementu pa te na final di bo fiesta òf parti final di bo fiesta, dus nos ta komiendo hopi lat. Nos konosé e fenomeno di truki pan. Si bo si bo si bo kore den Karibe, den otro paisnan ku no ta hulandes, bo no ta mira e fenomeno ei. Pasobra nan no tin e kustumber di kome lat asina i kome pisá asina lat. Manera un un komementu na truki pan anochi ta algu ku bo por hasi rara bes. Ta bisa bo ku no ta un kos ku bo por hasi, pero hasiel e rara bes. Si e ta un kustumber ku ta tur wikènt bo ta pasa truki pan òf un par di bia pa siman ta sali for kas anochi lat bai truki pan, bo ta bezig ta duna bo kurpa un alimento fuera di balansa i na un orario ku e no sa kiko tin ku hasi kuné. Ku ta djis di deposit'el e numa pa despues komo reserva i esei ta trese e obesidat i e sobrepeso. Dokter, hopi biaha nos ta papia di sierto malesanan ku ta masha komun den nos komunidat, ku ta masha konosí den nos komunidat komo algu normal. Hopi hende ta papia di preshon haltu, hopi hende ta papia di preshon, etsetera, etsetera, pero no konosé profundamente, ni sikiera superfisialmente, kiko ta preshon haltu. Ta p'esei Awe mi ke pa nos splika un tiki realmente kiko ta preshon altu, kon un hende ku por ku por sufri algu por sa por ehèmpel kuantu un preshon ta altu. Tin hende ta bai, no mi ta bai midi preshon pero no tin niun idea di unda e midimentu ei ta bini, kon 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 kiko kiko ta e valornan ku por konsiderá un preshon haltu òf kon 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 nos por bisa ku e preshon ta normal etsetera etsetera i i i i e konsekuensianan ku por ehèmpel preshon haltu por tin preshon haltu ta trese konsekuensianan huntu kuné E otro kos importante ta si un persona ku ta alkansá preshon alto, por ehèmpel dor di sobrepeso, si e persona ta someté su mes na un régimen di alimentashon i si e ta baha di peso, e preshon normal por bini bèk. Kiko dòkter por bisa nos di esei? Laga mi kuminsá na bisa kiko ta un preshon normal. Awendia e rekomendashon ta pa e preshon no ta mas haltu. ku 140 sistóliko ariba i 90 diastóliko abou. Tur loke ta riba 140 ta wòrdu kategorisá komo preshon sistóliko haltu i tur loke ta riba 90 di e preshon abou ta wòrdu kategorisá komo preshon diastóliko haltu. Mayoria bia ta trata di un preshon sistóliko haltu. Pasobra ta e momento ku e kurason ta pòmp e sanger manda afó, e resistensia den e ardunan den e sirkulashon ta produsí un oumento di esei. Bo imaginá bo, Gruber, bo ta muando mata, ya, anto di ripiente un hende a trapa riba e slang. E awa ta bai tin difikultat pa pasa i yega na final di e mata. Esei ta sosodé ora resistensia di e ardunan baha, òf sòri, subi. Ora e subi, e resistensia subi, e sirkulashon tin difikultat pa pasa bai duna alimento na tur bo teshusnan, tur bo órganonan, anto esei ta trese kuné ku poko poko nan ta kuminsá deteriorá, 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 sin ku abo ta mira el, pasobra ta bai riba un nivel mikro, riba un nivel mikro, pero e ta sosodé. Anto un dado momento el a yega sí na e límite ku bo ta kuminsá mira e efekto makro. Asina ta por ta daña e ardunan chikitu den bo wowo, Microvascular tiki tiki, duna bo sangramentu tiki tiki, bo no ta sinti nada. Di repente bo bai dokter, bo dokter bisa bo, hey, bo tin preshon ku a kousa tal kos. Anto ora nan hasi tèst e ta mira ku sierto parti di bo di bo vèlt bo no ta mira, pero no abo no a ripará. Te ora e kos a bira asina grandi ku bo a kuminsá mira ègt ku bo ta pèrdè hopi parti di bo bista. Dus, fo'i trempan, ser alerto, ser atento, anto pa bo tuma e medidanan ku ta yuda e sirkulashon. Mas sirkulashon bo tin, mas mihó. Esei ta nifiká mas moveshon bo tin, mas mihó. Dòkter, mi ta komprondé ku ku manera bo a bisa preshon haltu no ta avisá. E ta e ta presentá sin ku hopi bia un hende sa mes ku e ta kanando ku un preshon te asta hopi haltu. Pero kon un hende por sinti un aviso, algu? Ami ta komprondé ku e mihó manera ta kontrol rutinario, e kontrol preventivo kada sierto tiempo. Pero por tur hende a bai kontrol médiko na yanüari, dòkter ta bis'el e bin otro aña òf bin na desèmber òf bin na òktober i na kaminda e por konfrontá un episodio di preshon haltu i e no sa kon pa identifiká kon e preshon haltu ku un persona. Kiko por ta un indikashon ku e persona tin ku bisa, Hepa, tin un kos aki ku no ta normal? Hopi bia si e preshon duna síntoma, E ta duna síntoma den trempan di birament di kabes òf dolor di kabes i hopi bia dolor di kabes ta baha den e parti patras di bo múskulonan di bo garganta. Ya. Dus einan bo ta bai sintiel den bo nekspiranan bo ta sinti un doló. Si bo sinti algu asina i bo no tabata konosí ku un trauma servikal den bo garganta, bo no ta konosí ku nada ku ta kousa birament di kabes, Bo no ta usando niun remedi ku por kousa tipo di kos asina, ser alerto i kontrolá bo preshon mesora. Pero, mayoria bia, bo no ta sinti nada. Dus bo no sa ku bo ta kanando rònt ku un preshon haltu. Tin bia ta deskubrí el di aksidente, es desir, dòkter manda bo bai hasi un tèst di kurason pasobra bo tin ku bai hasi un operashon, a mira ku tin efekto riba bo kurason ku ta kousa di un preshon haltu. Òf mester hasi un tèst den kaya, bo ta kanando, tin algun studiantenan ta hasiendo un tèst, na tèst bo preshon ta haltu. E ta bisa bo, hey, bai chèk e bèk na dòkter pasobra por ta ta den e okashon ku bo ta seka mi, bo el a subi un ratu, bo a eksitá òf loke sea. Pero ta p'esei ta importante pa apesar ku bo no ta konosí ku e preshon haltu, dos bia pa aña, kada seis luna, drenta seka bo dòkter di kas, bisa el, por fabor, chèk mi preshon pa mi. Tin bia ta kos ku e zuster mes por hasi, chèk e, anto bisa e dòkter, hey, e preshon ta tantu, dòkter bisa, ok, bisa e pashènt, sigui ku loke e ta hasiendo pasobra e ta pèrfèkt, no kambia nada, asina mi ta bisa nan mayoria bia. Ora ku e preshon ta haltu, e resibo nos tin ku konsultá mas aleu pa nos bai find out ta dikon. Por ehèmpel, dòkter, un un di di e kosnan ku hopi hende ta sinta ku ta bisa ku ta sinti ku hopi biaha nan ta bisa, karamba mi mi tin batimenti di kurason, batimenti di kurason por ehèmpel por ta un indikashon di preshon haltu? Si e preshon a kuminsá afektá e kurason, e batimentu di kurason no ta e promé síntoma. Mas lié manera un peso na bo pechu. Un peso na bo pechu òf asta un kimamentu ku tin bia bo por konfundí kere ku ta bo stoma. Anto si e bai mas aleu, e ta sera e ardunan, e ta duna bo un kram ku ta bai bo brasa, ya nos ta den e pre-símtomanan di un atake di kurason. Einan bo mester ta hopi, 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 hopi urgente pa bo bai bo dòkter di kas i kisas bai hasi tèst di kurason, un ECG, kisas hasta bai un kardiólogo, so ya e dañonan ta asina kaba. Nos ta papiando di organ damage. Ya tin señal ku sierto órgano ta hañando daño di preshon. I hopi hende ta kana rònt ku preshon, riba sin sa. Pasobra nan no ta bai kontrolá. Si bo kontrolá 2 biaha pa aña, dan nos bisa di mas tantu ku preshon por eksistí den kurpa, ora deskubrí promé biaha 6 luna. So 6 luna pasá pa kontrolá. Esei ta un algu ku mi ta bisa bo tin ku kos. Skohe dos fecha ku ta importante pa bo. Por ehèmpel, skohe e promé fecha banda di bo cumpleaños. Ku bo ta regalá bo mes un kontròl di bo preshon. I skohe un otro fecha, por ehèmpel, un fecha ku bo a gradua, òf un fecha ku bo a kasa, òf un fecha ku bo a konosé bo namorado, loke sea. Un fecha importante skohe nan pa regalá bo mes un kontròl serka bo dòkter di kas. Dòkter, nos a papia hopi di preshon haltu, pero preshon abou tambe ta un malesa? Preshon abou tambe ta un malesa, pero ta hopi raro. Hopi bia esei ta relashoná tambe ku otro motivonan, por ehèmpel, hende ku ta sufri di sanger abou, hende ku tin sierto malesanan ku nan sanger ta kibra, ja? Anto, pero esei ta fásil pa trata. Pasobra un preshon abou, bo ta trat'é mesora ku produktonan ku ta kontené salu, e ta drecha. E ta drecha. Si? Òf bo ta trata e sanger abou, ku alimentonan pa drecha e sanger, pa produsí mas sanger, e ta drecha. Pero esun haltu ta esun mas difísil. So ya esei ta trata di henter un órgano ku ta pasa rònt den bo kurpa, ku ta bo sirkulashon, ku nos no por yega direktamente na dje. Ta preferibel pa bo ta kontrolá ku prevenshon. O preshon abou, segun mi mira, dor di eksplikashon di Dr. Schoop, preshon haltu ta mas peligroso, ta mas riesgoso. Pero unabes ku nos tin preshon abou, e por trese konsekuensianan huntu kuné, kisas e preshon abou riba su mes no ta peligroso, pero ta deha konsekuensianan atras. Si, si bo no ta kontrolá, naturalmente, por duna un flauta, ku bo ta kai di repente, bo ta collapse, ku bo ta, ku bo ta hopi biramentu di kabes, i tambe por duna doló di kabes. Preshon abou i siguramente konsekuente di sanger abou por duna doló di kabes, meskos ku preshon haltu. Awor, den kaso di preshon haltu, e konsekuensianan real, e konsekuensianan direkto, preshon haltu tambe ta laga konsekuensia, toch? Si, preshon haltu, si bo no kontrolá preshon haltu, bo kana rònt ku preshon haltu, bo no usa bo remedinan, bo no ta tene kuenta ku bo alimentashon, un dado momento no ta faya bo di haña e komplikashonnan di preshon haltu. E komplikashon di preshon haltu, nos a menshoná nan awe, i a mustra ku ta trata di efektonan mikrovaskular, por ehèmpel, den bo nir, ku bo nir ta daña, ta pèrdè su funshon i bo tin ku spula nir, ja? Loke ta influensiá bo kalidat di bida inmensamente, pasobra un par di bia pa luna òf un par di bia pa siman, bo tin ku sinta oras den un mashin pa por limpia bo sanger pa bo nir mes no por mas. E otro ta un efekto mikrovaskular den bo wowo, ku tambe por hasi daño na bo ardunan i daño na bo retina, ku ta e vlies den bo wowo ku ta yuda bo mira i tambe yega na sieguedat, ku bo bira un persona ku no por mira i bo kalidat di bida ta baha drástikamente ku esei tambe. Un atake di kurason por tin konsekuensia, komplikashon di preshon haltu, bo ta hasi daño na propio kurason ku ta produsí preshon, pero ku tambe tin su sirkulashon, tambe por haña daño i ta sosodé ku bo ta atake di kurason, ku tambe bo tin ku revalidá, bai wak si tur kos ta bolbe funshoná bèk meskos. Otro un konsekuensia ta un atake serebral. Nos a mira ku tin dos forma. E forma ku un prop ta forma i sera e ardu, tambe parti di serebro ei ta sterf af, e no ta funshoná bon mas. Òf e parti ku e ardu ta rementá dor di preshon haltu, ta duna un hersenbloeding. Un otro konsekuensia, por ehèmpel, pa hende hòmber, ta e problema di erekshon. Tambe ku preshon haltu, sigur si tin kombinashon ku diabetes, por duna un problema ku erekshon. Tambe ta algu ku ta influensiá bo kalidat di bida, su seksualidat ta parti di un ser humano i bo ke keda ehersé mas tantu posibel. Es desir, e konsekuensianan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Mal sirkulashon den pia, dor di dañamentu di bo ardunan, ku ta pone ku bo ta haña heridanan ku no ta kura, ku bo ta meskos ku den kaso di diabetes, ku tin bia bo tin ku hasi amputashon di pia òf di dede, etc. Esei ta konsekuensianan asina drástiko ku ta kumbiní bo prevení en bes di bai lamentá. Bon dòkter, mi ke gradisí bo inmensamente bo partisipashon den e programa djawe, pasobra ta nos intenshon hustamente pa nos trese informashon ku por wak nos a bisa na inisio dje programa, laga nos hasi di e aña aki un aña kaminda nos por evaluá e kosnan ku no a bai bon durante di e aña anterior ku a finalisá resientemente i te asta si nos a hasi di mas, laga nos pone nos kabes riba water pas i ban wak ku e aña aki nos por yuda prevení ku nos por kai den un situashon di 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 problema ku nos salú, a lo menos te kaminda ku nos por. Tin malesanan kaminda nos no por yuda, tin malesanan ku di mes nan ta bini, pero tin malesanan ku nos por prevení i por evitá. I a lo ménos ku si nan ta bini, nos kurpa ta bon prepará pa enfrentá nan o te asta pa rechasá nan i para duru tras di e porta i no laga nan drenta. Pero tur kos ta dependé di kon nos mes ta atendé ku nos salú. I ta p'esei e programa aki nos a dedik'é na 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 un un planifikashon di nos patronchi di kondukta pa 2017 ta un aña mas saludabel i den nos programa nos ta bai traha duro riba esei. Nos a kumpli ku algun mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bek. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes! Esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Sharan i nos ta ei direktamente for di Centrum Piscadera. Kaminda ta un paraiso, manera den un hardin di fruta nos ta aki nanan, den un hòfi nos ta aki nanan, kaminda tin produktonan di rònt mundu. Un kos importante ku nos ke rekomendá bo ta e echo ku aki na Centrum Piscadera, bon Centrum en general, Den e kaso aki nos ta direktamente for di Piscadera, su área di fruta i berdura. Tin fruta i berdura di rònt mundu. E espesialidat di e sektor aki, di e segmento aki di Centrum ta hustamente ku nan ta trese produktonan di Hulanda, nan ta trese produktonan for di Sentroamerika, nan ta trese produktonan for di e lugá kaminda e preis ta mas kumbeniente pa bo, pero tambe kaminda e kalidat ta mas mihó. Nos ke mostra bo algu di loke nos ta hañando for di Hulanda, kaminda fruta i berdura fresku esun ku bo tin mester, no solamente pa kushiná i kome salú, pero tambe pa bo disfrutá di bo di bo di bo kushina ora ku bo ke prepará bo platonan delisioso ku produktonan fresku di bon kalidat pero bunita. Wak e patia por ehèmpel na ki kosnan ku ku e ta duna bo smak di kumpra. Pero laga nos tin un bista di tur e kosnan dushi ku tin aki den. Bo historia ta destilá ku rafina Kòrsou, bo kurason ta di oro pa mas ku siglo instalá Isla ikono den petrolio Eksportador pa mundo henter Ku su forsa konsolidá Tur loke awe nos tin Ku kurason pa nos pais Isla krese i desaroyá Ta motibu ku rason Pa nos traha mas i logra mas. Isla ku kurason pa komunidat. Otro di personanan ku nos a konsultá pa inisiá e aña aki ta un persona hopi relashoná ku e mundu di kuido na diferente sektor. E ta fisioterapeut, e ta akupunturista i e ta un persona, un luchadó, inkluso a traves di media, paso komo komunikador, a traves di su programa di televishon i na e diferente publikashon, su revista, etcetera, etcetera, e ta trese hopi informashon hopi valioso pa konsientisá nos komunidat riba un estilo di bida adekuá pa un bon estado di salú. E ta Rudolf de Wit. Nos a papia ku señor de Wit a base di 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 su eksperiencia pa e duna nos tres tip ku por yuda nos komunidat pa pa mantené un estado di salud adekuá, pa evaluá nos lifestyle i wak di ki manera nos por kontribuí na mantenshon di un bon estado di salú. Señor de Wit a bisa nos e tres tip ku nos a pidi el. Tres tip. Unu, Purba di hasi tur tur dia algu bon pa bo mes i pa otronan. Pa bo mes esei ke men kosnan ku bo ta kome, kosnan ku bo ta bebe, Hasi bon pa bo mes i pa un otro semper sòru pa bo saka bo man, no solamente pa pa dun'é un man, pero saka un man pa yud'é para bèk riba su pia. Dos, sòru pa kada momentu di bo dia bo pensa riba kosnan positivo, kosnan kontentu, kosnan ku bo ke logra den futuro. I tres, hasi kambio den bo lifestyle nunda bo sa nunda bo ta hasiendo fout. E ta difísil tin bia pasobra bo a kustumbrá ku e kosnan malu, pero hasi hasi e kambio trese e diferensia pa bo kurpa. Durante di e trayektoria di nos programa, pa kual nos ke gradisí bosnan tur pa e apoyo ku nos a haña di nos programa Ban Papia di Salú, Nos a konta semper ku e sosten di Advent Ziekenhuis. I si nos ta papia di Advent Ziekenhuis, nos tin ku papia tambe di Dòkter Helen Mejia, kende ta direktor médiko di Advent Ziekenhuis, pero tambe un dje kolaboradornan mas serkano di nos programa Ban Papia di Salú. Nos a konsultá Dòkter Mejia tambe pa haña su koperashon pa habri aña 2017 ku un informashon ku por ta di interes pa nos komunidat riba kampo preventivo ku ta ademas e e moto di Advent Ziekenhuis. Dòkter Mejia a bisa nos ku un dje kosnan ku nos tin ku siña konservá ya ku Dòkter Schoop a papia di sobrepeso paso e tambe ta di akuerdo riba e echo ku sobrepeso ta un dje kosnan mas problemátiko ku nos tin pa loke ta trata salú. Pero kombersando ku Dòkter Mejia a base di un konseho oportuno el a bisa nos ku un dje kosnan mas importante ku nos tin ku siña valorá ta soño. Hopi biaha nos ta hasi di mas, ya sea ku rason òf sin rason. Ku rason paso hopi hende ku ta traha anochi, ora ku dia ta habri nan no ta rekompensá e oranan di soño ku nan a pèrdè durante di su oranan di trabou anochi. Pero, importante ta ku mas ku bo ta drumi den dia, e efekto no ta mesun kos. Si bo ta purba di rekuperá den dia loke bo a keda sin drumi anochi, bo ta drumi sí, bo ta sosegá parsialmente sí, pero e problema ta ku e kurpa humano, kurpa di hende, tin un relashon ku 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 henter e e siklo di bida. di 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 anochi ku dia ku solo ku oskuridat etsetera etsetera pa por repará tur e daño ku nos ta okashoná na nos kurpa durante di e transkurso di dia. Por lo tanto drumimentu anochi ta sumamente importante. Awor nos kier a puntra Doktor Mejia por ehèmpel kosnan ku por afektá soño i el a bisa nos ku entre otro strès ku ta algo ku pa hopi hende ta inkontrolabel. E ta krea problema pa bo drumi i konsekuentemente si bo no drumi bon, bo por tin problemanan sekundario. Ta p'esei nos kier a kombersá ku Dòkter Mejia. Dòkter, bonochi i bon bini den nos programa djawe Ban Papia di Salú. Pero e parti di e strès e por e por trese problema pa ku soño? Kiko ta e problemanan mas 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 frekuente ku ku ta stroba un soño adekuá? Bueno, manera mi a bisa, principal causa ta estrés. De verdad, estrés e ta e prome causa. Bo ta bai cu hopi actividad, cu hopi energia den e cama, no ta permiti bo pa bo relax, pa bo drumi. Entonces, mi ta konsehá hendenan tuma su medidanan pa liberá djis un tiki stress. Laga e problema di e kantor den e kantor, laga e otro kosnan, bo mester sosegá pa e dia siguiente ta bai mas mihó ku e dia ku bo pasa. Entonces, tur hendenan mester un nobo komienso. Entonces, bo nobo komienso ta despues di bo sosegá. Entonces, semper nan djis manehá mas mihó stress. Tambe nos tin diferente nan malesa ku tambe por kousa trastorno di soño. Por ehèmpel, nan hendenan ku tin su schildklier muchu haltu i tambe no por drumi bon, e ora di soño ta bira mas kòrtiku. E hende ku tin problema di prostat, pasobra si bo ta lanta henter anochi pa pishi, tambe e soñonan tambe afektá. Tambe nos tin, por ehèmpel, hendenan ku tin doló òf problema na su karninan, no por drumi, ekseso di trabou físiko tambe ta hasi pasobra bo ta bai drumi ku eksesivo doló den bo spiernan, bo no por drumi, e falta di un bon ambiente di pa drumimentu tambe por okashoná pa e soño no ta bai di mas mihó manera. Entonces bo mester wak kiko kiko nan ta, pero tambe nos tin un parte mas, no ta mas grandi, un parte mas pekeño ku ta hende ku tin algun tipo di apnea di soño òf di trastorno di soño. Entonces nos tin, por ehèmpel, nan hendenan ku ta bisa ku ta drumi tur anochi, pero ta lanta ta lanta kansá òf ta drumi na tur kaminda. Entonces nos mester mira si e hendenan tambe ta, ademas di esei, ta un ronkadó importante. Ademas di esei, nan ta move henter anochi riba kama, òf tin suku, òf tin diabetes, tin preshon haltu. Entonces bo mester wak kua ta e entorno. Si bo ta un hende ku bo ta sospechá, bo ta bisa, bo sa mi ta drumi tur dia. Tur anochi mi ta drumi kompleto, pero mi ta kansá, mi ta keda drumi na kualke kaminda, mi no por konsentrá bon na mi trabou. Anto, i bo ta sospechá ku bo tin un apnea di soño, papia ku bo dòkter. Dòkter sa hasi e pregunta presis pa por definí si di berdat bo ta den problema òf no. E tin solushon, simplemente djis buska e manera di haña e diagnóstiko. E promé manera pa bo haña diagnóstiko ta manifestá ku bo tin. Bo no por manifestá un kos ku bo no sa. Entonces, si bo ta keda bo awor ku bo ta mira programa, bo ta keda bo ta keda pensa, bo sa, mi ta un hende asina manera dòkter ta bisa, por tantu mi ta bai papia ku mi dòkter pa mi puntra djis mas, pa mi sa un tiki mas riba di e malesa, anto bo por haña un solushon efektivo pa e problema. Oh, dòkter, den programa anterior i aña pasá, nos a papia hopi di apnea di soño. I na diferente programa nos a papia di apnea di soño i mi tin ku bisa ku nos ta konsiente ku ta un programanan ku mas atenshon a haña. I mi ke rekomendá tur nos televidentenan ku tin mester di informashon riba apnea di soño, kontaktá nos, nos lo sòru pa duna informashon nesesario i awe mi ke pa Dr. Mejia aprovechá ku el a menshoná kaba apnea di soño pa nos papia un tiki riba esei. Kiko ta apnea di soño? Apnea di soño ta e momentonan ku bo ta haña e soño deep, ku bo kurpa ta mas relax. E ta relax di un manera tal ku bo ta stòp di rosea. Anto ora bo ta stòp di rosea, e zuurstof no ta yega bo serebro. I e serebro ta manda un señal ku bisa sal. Lanta hende, nos no por sigui. Anto despues algun hende ta pasa 5 segun, 10 segun, anto despues di 10 segun e kurpanan ta lanta trobe. Bo no ta habri bo wowo, pero bo ta sali di e soño deep i bo ta drenta den e soño superfisial. Entonces esei ta e apnea di soño. Si, simplemente ora bo ta den e soño deep, bo ta stòp di rosea un ratiku. Dòkter, importante ta, paso bia nos ta brua un kos den otro pa falta di konosementu, òf tin hende ku gusta un dòkter i ta yama un kos otro, pero kon hende por rekonosé si e tin apnea di soño? Generalmente, hende ta sa e dia siguiente ora ta mustra kansá. Ora ta mustra ku ta drumi na tur kaminda apesar ku el a pasa henter un anochi riba su kama. Tambe nan hende ku ta drumi banda di pashènt tambe por duna informashon importante. Por ehèmpel, e por bisa e ta un ronkadó, pero di pronto nan ta keda manera e ta hoga i despues ta bin bèk. Esei ta un síntoma klásiko di apnea di soño. Ku bo ta mira un hende ku di pronto ta stòp para tur, no hala rosea, no hasi nada i djis un ratiku e ta bin bèk. Anto esei tambe nan ta nos mester sa e parehanan sa presis tambe. Pero mi ta bisa bo. Bai papia ku bo dòkter, e dòkter sa e pregunta ku e tin ku hasi pa wak si de bèrdat bo ta un pasiente kandidato pa apnea di soño. E hende ku ta huma, ku ta bebedor di alkohol, ku ta tin algun problema di sobrepeso, e ku por ta ku tin asma, ku tin algun problema ku su nanishi, tambe ta e hende mas propenso pa haña e problema. Apnea di soño, Dokter, e ta algu riesgoso? E por e ta algu paso hopi bia bo ta bisa, well, mi ta lanta, well, si, mi ta ronka. Hopi hende ta hasi wega ku ronkamentu. E ta, e ta semper e motibo di wega den kada fiesta di famia. No, esaki ta ronka, e, e, manera un tiger, manera un oso, un bear, manera, pero, pero realmente apnea di soño e tin konsekuensia huntu kuné? Imagina bo, bo tin un shofer di bus. Ke ta hiba mucha na skol, pero e ta sufri di apnea di soño. E ta keda drumi na tur kaminda. Bo ta pensa kuan peligro bo yunan t'ei? Asina apnea di soño por afektá bo bida. No solamente e bida di esun ke ta sufri di apnea, ke ta keda kansá, ke ta deskonsentrá, sino ta dependé ke e otro ta hasi, por afektá e bida di otronan. Hopi di aksidente di outo e ta dor di e hende ke tin apnea di soño. E hende ta bisa, Mi no sa ke pasa, dikon mi ta dal bo outo? Pasobra den e momento e ta djis kosi tres sekond mi ta keda drumi, anto mi ta dal. Entonces apnea di soño e ta afecta importantemente e bida di e hende pasobra bo no ta drumi, bo ta keda cansa permanentemente, anto cualkier caminda ora bo ta djis ketu un ratico bo ta drumi. Mi ta bisa No ku mi ke tuma e papel di dòkter, ta p'esei nos tin dòkter Mejia awe huntu ku nos, pero e echo ku ami a pasa den e tèst aki, mi ta rekomendá boso tur bai boso dòkter di kas, konta boso dòkter di kas si algun di e símtomanan ku dòkter a splika di loke nos a papia awe, si e ta klòp ku loke bo ta sinti, bai bo dòkter di kas, splika bo dòkter di kas loke bo ta sinti, bo ta haña un referensia un karta pa bai serka bo kena o dòkter, bo ta bai serka e kena i e ora ei nan ta referí bo si e ta konsiderá nesesario na e sentro di kontrol, na e sentro di tèst ku tin aya na Advent Ziekenhuis den su instalashonnan nobo, bo ta haña e posibilidat di hasi e polisomnografia i diagnostiká si bo tin apnea di soño pasobra manera dòkter Mejia a bisa e tin konsekuensianan sumamente peligroso huntu kuné. Sonan dje forma aki nos a yega na nos na final di nos programa djawe, nos prome programa di aña. Agradesido pa pa bo atenshon i ku un invitashon pa un próksimo oportunidat pa nos bolbe topa i pa nos bolbe papia di salú. Pasa un felis anochi.